Бүгүнгүтен Жукускай күйеріне Челерган Аллах Эккес Республиката экологический форум сағылан насилий Катерина Мосова кепсир. Сыдам сырылақ табак ғылығыттай Эрсан Эккес кластан эңірдер. Кене ағата өмекен олуғын үшіген хилегін ұжуар табағыта. Уолчан әтерінен келін бөрелбен ұстадаға бара суға 500 чеке табақ албыт. Онын табаны қайда қалбетер, онына қоты сир күйілін туынан түгібілерін Эрсан бүгінгі форумға кепсәді. Таба органдарын, хорақ органдарын берді жоң. Тұқмос, әт, панты жән бұлғар. Күджағы жоңы бейін қамеке туғалақ, әм күрді болар. Костер бұғырын жаң, ұлаған, манымас кетеді. Сүйрер атақтағы, көтер күдаттағы қарыстағын тыңар салғымыт, күәқ тыбыт, ер ұбыт кірді еді. Республикадағы тәрәхенге күттір сүйістен тақсы оғы. Бұқ айысқалары қаван ұрыталдар. Аделин Естроева татты үрәқ ұудың 2 сылын жіншер. Білігін кене үрәқ алын сүйрігін Чурапчы шақырынан болтыңа уанна маған керек сердерінен экспедициялар ғысылжан кетеян көрір. 2 сырынан ұлбыппыт, фарватырыны берег продукттар нәлбәк хоқтар, нефти продукты, аммиак, иген чакоруны болтыңа өден сірдергі пыдықаны үйәғыдар, кальций, оны магний составы күтшауыд. Оғылыр өлерін университет үшін айдыра білдер экологтар сыйнанылар. Оны оқа қаз бірдеуле интерейіне ден әтелілер. Етелері оскола айы өрнәчілергі сөптеақ прибордар, тибеттер, лабораториялар ағаяқтар. Екіз күрдің қазды предмети алтығынардаққа әрі чинчиен кетен көрі көжісті ақ болар. Себәхі өретір науқа болды экологияде. Олхын онлыққа қолы бұра аңардас биологическай, мүлі зоологическай, оны бұл тоқтур өттінері көрбөкке күттіғын өлелі әтақтырына. Бұдан үші өлі әтаққар. Бұйыл дөйді үрдінен экология сылы. Манны өрнәшілерген Аллах үгіз үлі барар. Ол егер сақасырын оғылыра бүтін Россиятағы қамсағанға кейділер. Бұйыл бұланы Кубребеге республикалың экалята, территория экалят болды. Олады ұжы начальный десаттың ағалан ұжы кенелері экологическе үріқтәхін бары. Бұйыл республика сүйіз ағыз десатта экалята, дышкалята ден проекка күттіні ұлықта. Үйренетшілер форумдарын түмігінен бастың бір ректоры ұшуынайдыр бәлетен, салғы өсі кенетен жыңылыққа туғанар туғынан толқұйды ақтырам. Онтын оғылыр сарсын экологический ұрвақтарға сылжақтыра. Екатерина Мосова, Александр Степцов, Сақатыр Еленетті, Чекускай.